berfirman, ya ayyuhalladzina amanu labbaika wa sa'daik kutiba alaikumul qisas bil qatla al-hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abd. Wahai orang-orang yang beriman, labbaika wa sa'daik, sesuai dengan iman dan tauhid engkau harus mesti sentiasa mengendalikan tuntutan nafsu ammarah yang tumbuh dari daya manusiawimu. Jika suatu saat hal itu terjadi padamu, maka ketahuilah bahawasanya telah difardukan, kutiba diwajibkan atau diharuskan, alaikum mana atas kamu dengan agama tadi al-qisas, iaitulah kisas yang sepadan. Ya, ini dalam bentuk maknanya kawalan sejagat bagi menghasilkan keadilan. Kisas yang sepadan fil qatlah yang ini berkenaan dengan orang yang dibunuh secara sengaja, maka dia kena bunuh balas, maka hukumnya matilah. Mana hukumnya matilah. Dia bunuh ada 3 orang. Satu dia panggil amdi, sengaja yang ni. Satu lagi dia panggil syibhul amdi, menyerupai sengaja, dia bukan sengaja. Dan satu lagi khata'. Ya, yang kena ni satu ni. Ya, bunuh bi'amdin, dengan sengaja, menggunakan alat yang pada adatnya menyebabkan pembunuhan, senapang, parang, pedang, pancung, tembak, bom dan sebagainya. Maka bila dibuat dengan kasat sedemikian, ya, maka satu lapis lagi syarat beri serah kepada dipanggil ahli waris. Ya. Maka kalau sekiranya mereka yang memberikan keampunan dengan pembayaran, maka dia kena bayar. Kalau sekiranya mereka kata habiskanlah, habis jawab. Maknanya bukan lembaga pengampun. Ya. Itu diberikan kepada ahli waris mereka yang makan asabah. Sebab keadaan ini kadang-kadang berlaku. Kadang seorang tu bila dia membunuh, dibunuh lagi. Dah 3 kali dia kata ni pembunuh bersiri. Dia kata apa? Padam lah. Jawab dia, habis hukuman akan dijalankan, dia akan diberi pembunuhan. Tapi kalau mungkin orang tu orang baik, tiba-tiba kita tengok mungkin dia tersilap ke emosi dan nampak dia dalam pertaubat sungguh kan, kita pun dapatkan nak beri ruang, maka boleh ambil diat, sama diat musaqalah atau diat mukhaffafah, atau banyak panjang pembahasan ni lah. Ya, tu ahli waris boleh ambil. Ada pun pembunuhan secara khata' tu tak kena. Dia pergi memburu 3 orang. Ya. Tiba-tiba kawan dia tengok, wah, ni pelanduk, bam kawan dia tembak. Tersilap. Itu tak kena. Itu kena bayar diat. Ya. Ataupun dia panggil syibhul amdi, menyerupai sengaja. Perbuatan dia nampak sengaja, tapi alat diguna tu bukan alat menyebabkan pembunuhan. Ya. Budak sekolah ni seokok. Dia kena public caning. Naik atas pentas, cikgu sesar 5 rotan. 3 rotan tombang, mati juga. Biasa sesar sampai 10 rotan tak mati. Ini kena 3, jatuh meninggal. Itu cikgu sebab itu bukan kerja nak membunuh. Ya, nak mengajar dia, tiba-tiba meninggal budak. Itu dipanggil syibhul amdi, menyerupai sengaja. Dia pukul tu sengaja, tapi bukan alat yang menyebabkan mati pada biasa. Itu pun tak kena bunuh balas, dia ada kena denda dia lah. Yang tadi ahli akilah. Akilah mana ahli yang makan dipanggil asabah. Bagi pembunuhan sengaja, maka dia letak tadi. Kalau dia kata bunuh aje lah, bunuh, hakim akan jatuhkan pembunuhan. Ya, maka dibunuh. Itu kisas, pembunuhan. Al-qatl bil qatl, mana pembunuhan, bunuh dengan bunuh. Al-hur bil hur, orang merdeka sebagai pelakunya pembunuhan dia al-hur, dengan orang merdeka sebagai korban pembunuhan. Kalau hamba bunuh merdeka, ya, orang merdeka bunuh hamba, tak taraf ni, tak sama taraf. Dan demikian pula dihukum mati. Ya, al-abdu bil abd, budak mana hamba yang menjadi pelaku pembunuhan ni, bil abdi,
dengan budak mana dengan hamba juga, ya, menjadi korban pembunuhan atau dengan orang merdeka yang menjadi korbannya, maka dia kena bunuh. Wal unsa bil unsa, dan dihukum mati pula al unsa, wanita yang menjadi pelaku pembunuhan baik merdeka maupun budak. Bil unsa, dengan korban mana pembunuhan dia adalah wanita pula. Ini dikiaskan pada pembunuhan yang dilakukannya oleh orang lelaki, dan budak adalah lelaki. Maka dihukum mati pula budak perempuan yang membunuh perempuan merdeka. Jadi hukum ini juga berlaku jika korban pembunuhan ada dua laki-laki, ya. Dan hukum mati juga harus dijatuhkan jika pelaku adalah laki-laki merdeka atau wanita yang merdeka yang melakukan pembunuhan terhadap seorang budak laki-laki atau seorang budak perempuan. Untuk terakhir terdapat perbezaan itu. Yang akhir ada perbezaan pendapat ulama. Ada mengatakan tak sampai peringkat, ada kena kata bunuh juga sama juga. Itulah orang merdeka bunuh hamba. Sebab taraf tak sama, merdeka lebih tinggi taraf, ya. Maka ada katakan tak kena, dia kena bayar denda je lah. Ada denda-denda dia. Tapi setengah katakan sama juga, bunuh jugalah. Meskipun zahirnya adalah hukuman mati, tidak diharuskan dijatuhkan jika korbannya budak. Mana kalau yang dibunuh orang merdeka bunuh tadi ialah budak. Budak bukan budak kecil. Budak sini mana apa? Hamba, bahasa Indonesia. Kemudian faman ufiya lahu min akhihi syai'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Faman ufiya, maka barang siapa yang dimaafkan untuk pelaku pembunuh tadi dengan membayar tebusan atau dipanggil diat, ya, atau bagian daripada tebusan yang dimiliki beberapa orang sekaligus, yang menuntut kisas atas kematian seorang muslim yang dibunuh oleh pelaku secara zalim, ya, min akhihi syai'un, meminta daripada saudara dia atas satu yang sedikit dari hak-hak yang mesti dituntut oleh wali korban, ya, mana wali pada orang yang terkorban yang dibunuh tadi, dia panggil akilah. Fattiba'un bil ma'ruf, maka hendaklah mengikut dengan cara yang baik sesuai hukum agama yang berlaku bagi kalian. Kemudian wahai para penuntut, dengan mengikut cara yang baik di sisi Allah Ta'ala dan kaum mukmin, dan dengan menetapkan diat serta tidak menuntut kisas. Ada juga mana dia pilih, ya, mana ni panggil akilah, ya, keluarga yang boleh membuat putusan. Sepakat dia lah. Dia kata bunuh, dia kata ambil diat. Dan kepadamu wahai pelaku, hendaklah ada ilaihi bi ihsan, mana membayar diat menjadi tebusan bagi hidupmu kepadanya tadi, iaitu pada wali daripada korban tadi, wali daripada mana wali yang terkorban lah, bi ihsanin, dengan cara yang baik, yakni dengan menyesali perbuatan dan berharap maaf dengan sungguh-sungguh tanpa bersikap setengah hati, mana ikhlas sungguh dan memohon kemaafan tadi. Zalika takhfifun mir rabbikum wa rahmah. Maka demikian itu dipanggil, maksudnya lah gugurkan kisas tadi, setengah wali korban tadi, dia panggil akilah, memberi maaf dengan diat bayar ganti rugi dia, sebagaimana kompensasinya yang merupakan takhfif, maknanya satu keringanan bagi kalian wahai orang-orang mukmin, dan untuk memperbaiki keadaan sekalian, min rabbikum, semua daripada hadrat Tuhan sekalian kamu. Maksudnya keringanan bagi pemegang hak kisas adalah, ya, meredanya emosi serta melunakkan fantism mereka kerana ada bayaran tebusan mandiat yang menyenangkan mereka setelah terjadi, maknanya kasus mana kisah pembunuhan. Sedangkan keringanan bagi pelaku adalah dengan selamatnya nyawa, ya, dia berkat tebusan yang dia bayarkan, dan juga itu merupakan satu rahmat yang diturunkan kepada kalian
daripada Rabb, daripada Tuhan sekalian kamu, untuk membersihkan mana kekeruhan di antara kalian, antara kamu, disebabkan terjadinya pembunuhan itu. Itu di antara syarat buka jalan. Kemudian pamanik tada ba'da zalika falahu azabun alim, dan barang siapa yang melampaui batas di antara kalian dengan melanggar hukum. Ba'da zalik, sesudah maknanya aturan yang disebutkan tadi. Misalnya ketika wali korban membunuh pelaku pembunuhan, setelah diat dibayar, dia bagi wali pula, orang tu dah bayar diat dah, okey dah, dia bantai belakang pula dibunuh kawan. Itu tak betul ya. Dan maaf disampaikan, tiba-tiba dibunuh juga, duit dah ambil, terus bunuh lagi. Atau ketiga, pelaku menolak membayar diat, pelaku tadi menolak membayar diat kepada wali korban, ya, dia tak nak bayar kata. Ketika itu dia kena lah. Maka falahu azabun alim, maka baginya pelanggaran tadi, ketentuan itu adalah seksa yang sangat pedih, ya, berupa hukuman di dunia dan kesalahan yang mereka lakukan, ya, sekaligus hukumannya di akhirat pula kelak. Itu di antara apa berhubung dengan masalah kisas, masalah pengandalian dia ada berperingkat, ya. Iaitu ada kala diberikan pemaafan, ada kala tidak. Kemudian walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim.